Ukongeza, ukuqinisekisa uba izandla zakho zicocekile okanye xa uthe wabamba apho intsholongwane apho ibikhona khona, ukuyibulala ezandleni zakho. Uyakwazi ukusebenzisa i-bleach, uba ne-bleach emzini wakho. Yona ke uthatha i-20 liters yephele, ugalele umlinganiselo wekomityi ngaphakathi, ugalele ihafu yekomityi ngaphakathi, wandule ke ufake amanzi igcwale iphele lakho. Ungasebenzisa ke loo manzi ane-bleach ukuhlamba izandla zakho, intsholongwane iyafa phakathi kweminwe yakho esandleni sakho ngokupheleleyo. Kananjalo xa uzawusebenzisa i-bleach ukosula indawo osebenzela kuyo ekhishini lakho, kungaphezu kwetafile okanye kuloo ndawo osebenzela kuyo unqunqa izinto ukupheka endlini yakho, uthatha i-bleach ezingumlinganiselo ka-750 milliliters zibene, uzigalele zone epheyileni elingenanto, ize wandule ke ugalela amanzi ngaphezulu ide ibe iyagcwala. Ungalithatha ke ilaphu noba imfayidukhwe, ufake emanzini lawo ane-bleach, usule yonke into ekhona ekhishini lakho. Ngaloo ndlela siyafa isifo okanye intsholongwane icorona. Sisonke singayinqoba i-coronavirus. Enkosi.